balik lagi bersama gue Regina di Reaction. Bagi kalian yang baru gabung ke channel ini, jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Terus juga boleh banget kalau misalkan ada yang mau rekomendasi anime apa yang harus gue tonton buat selanjutnya, boleh di komen di bawah. Oke, sekarang kita bakal lanjutin untuk nge-reaction Classroom of the Elite yang season 3 episode ke-9. Jadi di episode yang kemarin itu akhirnya si Ayano Koji kayak berhasil nyelamatin dirinya gitu biar dia nggak keluar. Dan dia tuh bahkan juga bantu siapa yang dari kelas B itu namanya Ichinose, bantu si Ichinose juga biar dia nggak kayak dimanfaatin sama yang kakak kelasnya itu. Terus dia juga bahkan ngebantu si Ryuen biar dia nggak dikeluarin dari sekolahnya. Jadi kayak tindakan yang dia lakuin tuh ngebantu banyak orang banget sih. Dan gue nggak nyangka kalau misalkan teman-temannya Ryuen itu bahkan tuh kayak minta tolong sama si Ayano Koji buat mikirin gimana caranya biar si Ryuen itu nggak keluar dari sekolah itu. Oke, gue penasaran banget sama episode ini, jadi langsung aja kita tonton. Oke, Classroom of the Elite yang season 3, episode ke-9. Let's play! Oh, ini yang temennya akhirnya dikeluarin kan ya? Bukan temen sih, si Yamauchi itu emang nyebelin, emang pantas dikeluarin dia. これからどうなるの？あなたを退学させるために用意された舞台装置です。よって私は A クラスの賞賛票を Jadi yang ngelindungin dari kelas A. 決めました。合宿の際に彼が失礼な態度を取ったことを覚えていますか？ Oh, yang dia nggak sengaja bikin jatuh si Sakayanagi ini ya? その報復ですよ。やあ、こんにちは。月城と申します。 Ini siapa? Apa janjian orang suruhannya? ここに来るのは初めてなんです。 Apa si Ayano Koji kenal sama orang ini? こちらでしょう。 監視カメラで私たちを見つけ探りに来たのかと思いました。ものこっち。 当時清高君。 Tuh kan, mereka saling kenal. 随分なことをなさるじゃありませんか。私のような人間を頼りたくなるのも無理はありませんけれど、暴力行為を働いて問題にならないと思います。 Sumpah ini kepala yayasannya gila banget sih. からの伝言です。 Tuh kan, benar mereka berdua saling こ kenal. れ以上子供の遊びに。イエスなら瞬きを2回。 Jadi dia tetap mau maksa si Ayano Koji keluar gitu. Ayano Koji kan termasuk kuat. Kalau misalkan dia bisa makan, berarti orang ini beneran kuat dong. 静止。 下手に反撃しないのは賢い選択でした。勝負しようか。 Wah, beneran diajak bertanding secara langsung あな dong. たがそのように言ってくれるとは思いませんでした。ええ、喜んでお相手させていただきます。 Kenapa sih mereka berdua gak bisa temenan aja gitu? 今回は総合力で競い合う選抜種目試験はまず10種目をお前たちが自由に選択することがあるなら質問して構わんぞ。いけ。しまってな。じゃあ、例えばじゃんけんでもいいんですか？構わん。 Oh, gak apa-apa. 選択の注意点は人数の問題から実施困難な種目も不可。学科は科目指定のみで問題は学校側が作成する。 Makin sulit banget ya ujian sekolahnya ini. 合計20種目となる。当日に10種目の中から5種目を選ぶ。
戦ごとに学校が種目をランダムに選択する。できない。Biar semua siswanya jadi ikut bertanding gak sih? 僕はお互いに提案する。最終的には7種目で戦うってことだね。司令塔の存在だ。Siapa yang akan dipilih dari kelas ini ya kira-kira? 勝利時にはボーナスポイントを得る。じゃあクラスが負けると？司令塔は即座に退学だ。Oh, ini yang si ketua kelasnya kenapa lagi coba dia ya? 高円寺はどうしたんだ？あの野郎、また吹きやがったな。ねえ、平田くんどこ行ったの？私、ちょっとトイレ行ってきます。前回の結果に大勢が納得いってねえんだよな。だけどさ、 Maksudnya kenapa? なんで賞賛表の1位が綾野浩二だったのか。浩二に説明してほしい。 Kenapa dia jadi nyerang si Ayano Koji deh? Gak jelas banget. 消えたんだぜ。俺にもわからん。わからねえってことはねえだろ。山内くんの言葉を覚えているかしら。そうだ。彼女は密約で山内くんを焚きつけ、綾野浩二くんを出ても構わない。その条件なら誰でもよかったのでしょうね。 Kenapa dia jadi malah nyerang si Ayano Koji sama Suzune ya? けれど、攻めるなら綾野浩二くんではなく、Oh iya, kenapa nggak dia aja jadi komandannya? Kan dia punya poin perlindungan kan? Alah, bisa aja lu. いいじゃん。それなら誰も退学しなくて。 他のクラスと戦うの？ Teman sekelasnya pada nggak ada yang percaya ya sama kemampuannya si Ayano Koji. リスクを背負える人間は誰もいないと思うわ。私自身も含めてね。プロテクトポイントのある彼が敵に。 Iya, udah pasti Ayano Koji aja orang yang tepat buat jadi komandan. に作戦 疑っている。それに反論したいやつも今はいないはずだ。 Karena dia punya poin protect kan, jadi dia nggak bakal dikeluarin walaupun dia kalah, ya nggak sih? 早速だけど。やはり各クラス。印がついた紙を引いたクラスに対戦相手の選択権が与えられる。じゃあ遠慮なく。当たりですね。最後の1枚を確認するまでもないようですね。では、 Apa ini kelas A mau langsung berhadapan sama kelas C ya? D クラスは Kan akhirnya mereka benar-benar bersaing dong. 逆転を狙うには一つでも上のクラスのポイントを狙いたいです。今は避けたいですからね。なるほど。石崎には事前に根回しをしていた。 Udah masuk ke rencananya Ayano Koji ya? との対戦を。今日はここまで。 Nggak tahu kenapa si Hirata jadi nggak jelas tahu nih orang. Sifat aslinya Hirata akhirnya keluar juga ya, si Hirata ini. ちょっと陽介くん、それはいくらなんでも言い過ぎなんじゃ。 Dia jadi berubah banget kayak gini sih. ちゃんに強く言い過ぎ。 もう静かにしてくれるかな。 Sumpah ya si Hirata ini jadi nyebelin banget dia. わかるよね。
yang selama ini dia kelihatan baik jadi kayak nyebelin banget. 今の平田君は誰にもどうすることもできないわ。目の前の話し合いに集中しましょう。しかし、話し合いはこの一環。 Gue nggak tahu sebenarnya acaranya dia tuh apa, tapi sibuk banget emang orang itu. 一度話し合いに参加する以上、その課題はこなせ。 Kenapa sih dia terlalu cuek banget sama kelasnya ini? Terlalu nggak peduli gitu loh. 高円寺君には後で私が話してみるわ。今は様子を見ましょう。 Lucu banget sih kayak ini. 珍しいわよね。その必要性も相当薄れてきた。問題なし。全く問題ない。さなきゃならないこと？直接会って話す方が。Oh, si Ayanokonya jadi agak lebih baik ya sama si Kei ini. 誕生日だろ。 Wah, ちゃんと分かってたんだ。ネックレス。 wah, kirei. てかハート型だし、友達に送る2万そこそこか。 Wah, 通販サイトで。まあいいのに、そんなとこはちょっとバカなんだ。そうなのか。菓子折りの方が良かったか。あると思うか。はあ、ハートはちょっと子供っぽいかな。 kok si Ayanokonya jadi baik sama si Kei ini ya? 一応もらっておいてあげる。それならそれでいいんだけど。早いな。特別試験の方は順調か？そのことでずっとあんたに聞きたかったことがある。して追い出そうとした。 Oh iya benar, kenapa waktu itu dia bersikap kayak jahat gitu sama adiknya sendiri? 心の成長？あいつはもっと笑顔を見せる子供だった。つまりクールなキャラを演じてるのはあんたの影響だと。食べ物、飲み物。 Serius, dia ngikutin kakaknya juga semuanya itu. どこも とのコミュニケーションには失敗したってことか。完璧な人間などいない。も鈴音が俺の幻影を追うのをやめ、依存を断ち、もう無視できない存在となるだろう。変わるんじゃないか。 Dia beneran mau ngerubah si Suzune gitu? なく本気で。もう一つ質問だが。 Tiba-tiba nanyain gitu. 実はない。しかし、お前の口からそんな普通の高校生のような言葉が出てくる。には彼女はできたのか？ Gak punya pacar lagi dia. 全く。当たり前だろう。ダメですよ。そういうのはこう逆に働く法則と言いますか。 Maksudnya? 付き合わないと思ってた。これが A クラスの提出してきた種目よ。これチェスなんてやったことあるやついるのか？ Kayaknya Ayanokonya bisa deh main catur. つまり事実上
司令塔同士の決戦も可能。 Oke, jadi tadi kita udah lihat episode ke-9 dari Classroom of the Elite yang season 3. Akhirnya apa yang kita tunggu-tunggu, kayak persaingannya antara si Sakayanagi sama si Ayano Koji itu terjadi juga. Dan ini kan persaingan antar kelas kayak gitu. Gue sih gak sabar banget ya nungguin si Sakayanagi itu bakalan bertarung sama si Ayano Koji kayak gimana. Maksud gue kan si Sakayanagi ini termasuk pinter, dan Ayano Koji juga pinter. Makanya gue nungguin banget nih mereka bakal bersaing gitu loh. Apalagi kalau misalkan mereka berdua benar-benar bersaing dalam main catur, gue sih nungguin banget. Karena kan itu kayak perlu strategi banget ya buat main catur tuh nggak gampang. Harus banyak banget yang dipikirin, ya nggak sih? Nah terus gue juga masih nggak suka banget sama si Hirata itu. Maksud gue, dia sifatnya udah berubah total banget. Nggak masuk akal gitu. Sedangkan teman-teman yang lainnya tuh masih butuh dia sebagai sosok ketua kelas, tapi tuh dia kayak ngambek atau apa ya bilangnya ya, kayak nggak peduli gitu, kayak buat diskusi pun dia pergi cuman karena teman sekelasnya itu keluar. Kayak, wah kenapa lu lebay banget kayak gitu, sumpah. Gue nggak suka banget sama Hirata kalau dia kayak gitu ya. Kayak sifat aslinya dia tuh akhirnya keluar juga dan kelihatan juga. Yang tadinya kita pikir dia orang yang baik-baik aja, terus pas ngelihat sifatnya kayak gitu gue jadi kayak, what the fuck. Oke, jadi segitu dulu aja. Gue penasaran banget sama episode yang berikutnya bakalan kayak gimana. Jadi terima kasih buat yang udah nonton. Jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.